Vandredi swar, bon nouvel, zis Lotover ki amenn pou zot. Ki li dan Moris ou a Rodrig, tou bann fans ek fami Lotover, bonswar. Eski Lotover so set nimero kapav fer zot vinn milioner zordi? Big Win pou peye bang sek parski minimum 1 milion roupi pe peye san okenn dout. Bon, bann ofisie GRA, ofisie de la polis de jeu ek bann ofisiel Lototek finn parey. Alor, 3, 2, 1, top depar. Witiem zour, witiem mwa de lane, ki kone bann zwer ki zwe tiraz miltip, 8 al korek zordi. Lotover se sel lotri garanti peye sak vandredi ek mardi. Premie boul tiraz zordi, vandredi 8 out, pou monte dan enn tou ti moman. Alor, mo swet tou bann zwer bonn sans. E li pre pou sorti, alor nou dekouver li tous ensemble, mesdames et messieurs. Ti bizin enn nimero 15 dan so tiket. Alor, tiraz mardi, 22 zwer partaz Big Win. Sakenn gagn plis ki 57 000 roupi. Alor, gagnan inpe partou dan Moris. Deziem boul, se le nimero 26. Lotover met enn sourir dan leker tou bann zwer sak tiraz. Zordi, kapav mo tour gagne, demin se ou, ou apre demin se tour mo vwazin. Lespri de partaz, n'est-ce pas? Trwaziem boul, e se le nimero 5. Ena boukou zwer touzour pa kone ki avek Lotover, dan mardi ek vandredi, ou kapav refer net bann kamarad. Alor, atansion, katriem boul, se le nimero 11. Ekoute, Lotover, se enn zwe de lasans. Alor, ninport kan lasans kapav pou ou. Ou zis dir, tia bon. Sinkiem boul, verifion. Sinkiem boul, se le nimero 28. Pou pa rat ou sans, sirtou kan ou ena bann plan, fini zwe tiraz miltip. Ziska sis tiraz an avans, ou kapav fini zwe ek dormi trankil. Siziem avan dernie boul, verifion, e se le nimero 2. Avek Lotover, ou garanti ki Big Win pou peye, pena rollover. Isi nou dir peye bang sek, fami. Setiem e dernie boul. Check bien, mesdames et messieurs. E se le nimero 21. E vwala, ou ena le set bon nimero tiraz zordi devan lor ou lekran. Rezilta tiraz vandredi 8 out an ord asandan, nimero 2, 5, 11, 15, 21, 26 ek 28. Lotover so Big Win peye bang sek pou fer ankor 18 gran gagnan ki partaz Big Win. Sakenn gagn 86 662 roupi. Lotover fasil net avek zis set nimero lor 28 e garanti peye sak tiraz. Prosin randevou Lotover avek Big Win garanti peye pou mardi 12 out. Bye bye fami, Manishma for Lotover from Lottotech Studio.